Should be alright. Ah! Yeah, just a minute. This is my third phone.